kanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqiqağa böyle malümat. Sergey Donets Qırımnıñ mesken-kommunal hocalıq veziri olacaq. Bu aqta cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov suvnen teminlev vaziyeti aqqında toplaşuv ketişatında haber etti. Hatırlatam, evelleri bu vazifede çalışqan Dmitriy Çernâyev yanvarniñ on bir künü istifağa çıqmaq istek bildirdi. Şimdi anda böyle iş alıp barıla, vesiqalarnı tapşıramız, bu afta devamında qarar imzalanacaq. Bundan da ğayrı, Qırım paytahtına Aqmescit suv anbarından suv berüvni toqtatalar. Bu aqta muşaverede Voda Krıma devlet müessisesiniñ müdiri Vladimir Bajenov haber etti. Endi suvnı Qutlaq-Dzerjinskiy suv yolundan alacaqlar, onı keçken afta açqan ediler. Bajenov ayrıca qayd etti ki, bu suv yolu çoqtan qullanılmadı ve şimdi müessise onıñ ğayrıdan tiklenilüvine bar küçnen yanaştı. İşler eki kün devamında yekünlenmek kerek. Aks alda, biz Aqmescit suv anbarından suvnı bütünley çekip bitirecemiz. Amma suv yolunıñ bütünligi ğayrıdan tiklengen soñ, Aqmescitte üst-qat menbalardaki suv kölemine bağlı olmaycaq. Bugün Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ hatıra künü. Efsaneviy uçucı 50 yıl evelsi sınav uçuv ketişatında elâk oldı. Yarımadada qaraman semetdeşimiz aqqında hatıranı saqlaylar. Qırım paytahtında hatıra tedbirler keçirildi. Lenuza Börseitova qalğan tafsilâtlar aqqında. Yaş, dülber, şaqacı. Qırımtatar efsaneviy uçucımız, onıñ eki doğmuş ağası Server ağa Nasibullayevniñ hatırasında tamam böyle insan olaraq qaldı. Eski qaralı-beyazlı fotolar yaqın insan içün eñ qıymetli ve yekâne hatıradır. Öz ağası aqta o tınmayıp tarif etmege azır, tek közyaşlar keder ete. O er bir kişini seve edi, iç bir vaqıt bir kimseni ayırmay edi. Halqımıznı sevgen ve bir kimseniñ canını ağırtmağan insan edi. Nasibullayevlar qorantası Amethan aqta hatıranı saqlamağa tırışa. Alupkada müzeyler açılğan vaqıt mında Aqmescitte biz çoq malzemelerni anda berdik. Amma şimdi evde de bazı şeyler qaldı, özümiz içün saqlaymız. Bugün Amethan Sultannı Aqmescitte hatırlaylar. Onlarca qırımlı, ellerine çiçekler alıp abidege qaramannıñ hatırasını añmağa aşıqalar. Hatırlatam, onı keçken sene oktâbr ayında uçucınıñ 100 yıllığına açqan ediler. Hatıra ebediyleştirilüvi, tarihiy hatırağa munasebetimiz, bular bizge olğan şeylerni saqlap qalmağa imkân bere. Onıñ içün, biz içün bu pek müim kündir. Aqmescit aeroklubında, soñra ise Qaçı aviatsiya arbiy mektebinde o öz arzusına qarşı adımladı ve ömür boyu öz boyun borcunı eda etti, Vatanımıznı qorçaladı. Bu tek qırımlılar içün degil de, Rusiyede ve ondan tış yaşağan adamlar içün müimdir, çünki bu insan yapqanına qarardan artqaç qıymet kesmekniñ çaresi yoq. Mahaçkala şeerinde ava liman, çoqusı mesken yerlerde meydanlar ve caddeler, mektep ve dağlar onıñ adını taşıy. Qaraman doğğan Alupka şeerinde oña tunç büst yerleştirildi, müzey çalışa. Devlet Duma mebusı Mihail Şeremet qayd etti ki, qaramannıñ hatırasını añmaq birinci yerde turğan vazifelerden biridir. Men bu işni ep arttırmaq kerek dep sayam. Devletimiz tamam vatanperverlik temeline esaslana. Sovet Birligi eki defa qaramanınıñ hatırasını em de Qırım müendislik-pedagogika universitetinde añdılar. Hatıra alleyasında student ve ocalar toplandı. Qaramannıñ parlaq obrazı, o bütün ömrüni bizim kelecegimiz içün bağışladı. Eminim, balalar bu aqta bilmek ve kelecek nesillerge yetkizmek kerekler. Yıllar keçer, nesiller deñişer, amma ulu qırımtatar uçucınıñ adı hatıramızda ebediyen qalacaq. Qorqu bilmez ve alçaq göñülli insan 30 yıllıq ömrüni kökke bağışladı ve tamam şu kökte elâk oldı. Lenuza Börseitova, Vitaliy Golubev, Asan İbragimov, Millet içün. Alupkada uçucınıñ hatırasını añdılar, Sovet Birligi eki defa qaramanınıñ abidesine çeçekler qoyuldı. Amethan Sultan adına müzeyde ise matem tedbir keçti. Güzel Mambetova devam ete. Amethan Sultan aqqında hatıra timsali olaraq kökke 50 beyaz ava topu uça. Yaş nesil de efsaneviy uçucınıñ cesareti aqqında hatırlay. Amethan Sultan был Amethan Sultan pek cesür adam edi. O pek çoq uçqan ve kökni sevgen adam edi. Em de Vatannı, Alupka şeerini seve edi. O, Alupkada doğdı. Yedi sınıfnı bitirgen soñ Aqmescit oquv yurtuna kirdi ve çilengir olıp çalıştı. Bunen bir vaqıtta Amethan aeroklubqa qatnay, gençlik çağından kökni seve. Cenkke bir yıl qalğanda Amethan Sultan Qaçı arbiy aviatsion mektepni bitire, cenkni Moldaviyada qarşıladı ve o başlağandan berli istihbarat uçuvlarnı becere. Cesaretleri içün Sovet Birliginiñ eki defa Qaramanı unvanına nail oldı. Cenkten soñ efsaneviy as sınavcı-uçucı oldı. Ömüri devamında o yüzden ziyade uçuv apparatlarını sınadı. Lötnomu delu on posvetil. Uçucılıqta o, umumen alğanda, 32 yıllını bağışladı ve Ulu Vatan cenki devirinde Amethan Sultan Sovet Birligi territoriyasını natsistlerden azat etmek içün qolundan kelgenini yaptı. Efsaneviy as aqqında hatıranı tuvğan yerlerde añdılar. Sovet Birligi eki defa Qaramannıñ abidesi ögüne çiçekler qoyuldı. Amethan Sultan adına müzeyde ise matem tedbir keçti. Koneçno je, obraz etogo. Elbette, bu meşur qaramannıñ, efsaneviy uçucınıñ obrazı. O eñ büyük diqqatqa lâyıq ve müzeyimizniñ bütün faaliyeti bir şeyge doğurtıla, biz öseyatqan nesilimizni bu efsaneviy uçucı kibi terbiye bermelimiz. Amethan bütün ömürini böyle şiar ile yaşadı, Yaşamaq içün uçmaq, uçmaq içün yaşamaq. O soñki uçuvına çıqa, evde Şainni ölüm tapmaz, o yüksek yerlerde küneşke yaqın uça. Amethan elâk olğanına endi 50 yıl toldı, amma onıñ aqqında hatıra ebediyen yaşacaq. Güzel Mambetova ve Akim Bekirov, Millet içün, Alupka. Canköy rayonınıñ bala bağçalarına nevbet tolu şekilde yoq etilecek. Cadra, Frayleben ve Cürgün köylerinde 150 yerlik mektepten evelki müessiseler qurula, Aqmescitte ise reabilitirlengen vatandaşlar içün 36 kvartiralıq mesken ev yañıdan qurulıp başlandı. Bu obyektlerge Qırımnıñ qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov yetip bardı. Teşkerüvniñ neticeleri aqqında Sultaniye Seytakayeva tarif ete. Yerli sakin Selime Minaliyevanıñ dört balası bar. Büyükleri mektepte oquylar, eki kiçik oğlançığı ise bağçanıñ açıluvını sabırsızlıqnen bekleyler. Bizge bala bağça qurulıp başlağanına pek quvandıq. Mında yaqın yaşaymız. Balalarımnı bala bağçağa barmağa ve ketirmege qolay olacaq. Men mında yaqın çalışam, pek oñaytlı olacaq. Yañı mektepten evelki müessise köyniñ merkezinde qurula. İşler grafik boyunca alıp barıla. Qurucılar endi divarlarnı köterip başladılar. Tış hızmetçi işlerni vaqtında yekünlemege söz bere. Frayleben ve Cürgün köylerinde eki bala bağçanıñ qurucılığı müddetten eki ayğa artta qala. Obyektlerde qurucılıq malzemeler ve kerekli donatmalar yeterli degil. Eger tış hızmetçi eki afta devamında bu hatalarnı tüzetmese, qurucılıq veziri Mihail Hramov kontraktnı bozacaq. Qarar becerilmese, bir sebeplerni eşitmeyip kontraktnı bozacamız. Cöreme paraları tölemese de kontraktnı bozacamız. Aqmescitniñ Borçoqraq qasabasında 2017 senesinden berli toqtatılğan 36 kvartiralıq ev bir qaç ay devamında köterildi. İnsafsız tış hızmetçinen kontrakt bozuldı, paralarnı mahkeme yardımınen qaytardılar. Yañı tış hızmetçi vaziyetni bütünley deñiştirdi, qurucılar içki işlerge keçtiler. Yedi qat monolit karkas köterildi, eki qat evel yapılğan edi. Şimdi pencerelerni yerleştirmege başladıq. Kontraktnıñ fiyatı 105 million ruble. Bu sene obyektni tapşırmağa planlaştıramız. Daa bir 72 kvartiralı mesken ev Aqmeçit qasabasında qurulıp başlandı. Qurucılar tsokol divarlarını qurdılar. Bir aftadan soñ qulle kranını montaj etip başlaycaqlar. Obyektni kelecek seneniñ başında ekspluatatsiyağa tapşıracaqlar. Bu ev boyunca bir qaç meseleler peyda oldı. Levha qıyın edi, temel boyunca qararlar deñişti. Şimdi ise bu episi meseleler çezildi. Mihail Hramov işandırdı ki, episi qurulıp bitmegen obyektler boyunca sistem iş alıp barıla, qurucılıq yañıdan başlanacaq ve 2022 senesi yekünlenecek. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Canköy rayonı. Aqmescitte 6 sanlı mektep bala bağçasınıñ tamiratı 70 fayızğa yekünlendi. Qurucılar endi binanıñ beti ve dam boyunca esas işlerini becerdiler. Obyektniñ tiklenilüvi icra akimiyet organlarınıñ vekilleri kontrolde tutalar. İşler sentâbr ayında yekünlenmek kerek. Qurucılıqnıñ esas basamaqları aqqında bizim levhamız. Parlaq puf urbalarda balalar Titov adına soqaqtaki sportiv meydanda oynaylar. Kenceler altıncı sanlı mektep bala bağçasınıñ açıluvını bekleyler. Şimdi mında havuznıñ tamiratı devam ete, qurucılar gidroizolâtsiya işlerinen oğraşalar. Kapital tamirat içün kontrakt keçken sene sentâbr ayında tizildi. O vaqıttan berli binanıñ beti qaplandı. Evelden tizilgen plan biraz tüzetildi. Damnı deñiştirdiler, çünki onı açqan soñ o bir şeyge yaramağanı belli oldı. Kimse şikâyet etmedi, atta yañlış yapılğan yerlerni birden tüzeltip bergenler. Damnı açqanda para yetişmeycegini añladıq ve kapital qurucılıq departamentine muracaat ettik. Becerilgen işlerniñ ketişatını ve keyfiyetini şeer memuriyetiniñ vekilleri nezaret eteler. Tış hızmetçide kontrakt müddeti 2021 sene sentâbr ayında bite. Amma işler yahşı teşkil etilgeni sebebinden müddet 2021 seneniñ birinci kvartalına keçti. Kontrakt tahminen 35 millionlıq edi, şimdi 24 yarım million masraf etildi. Yaqın vaqıtta yañı temizlev sistemalarını yerleştirecekler, sportiv meydannı ise kelecek rezina ufaqlarınen töşemek kerek. Dam, ög körüniş elektrik ağlar boyunca işler becerildi. Şimdi biz episi kommunikatsiyalarnı havuzğa çekemiz ve gidroizolâtsiya keçiremiz. Şeer memuriyeti ileride de tamirat keyfiyetini teşkerecek. Safiye Şukurova, Diana Bekmambetova, Millet içün. Aqmescitte 95-nci marşrutqa yedi yañı avtobus çıqtı. Oñaytlı avtobuslar episi zemaneviy talaplarğa ve naqliyat havfsızlığınıñ normalarına uyğun. Olar ekologiya ceetten temiz gaz-motor yaqarlıqnen çalışalar, salonlarda konditsioner ve isinüv sistemaları, közetüv kameraları bar. Daa bir müim hususiyet, bu naqliyat qıynalıp yürgen vatandaşlar içün uyğun olğanıdır. 55-nci ve 95-nci marşrutlar haritasını deñiştirdiler. Endi yolcular Semaşko adına yañı çoq funktsional merkezge yengilliknen yetip bara bilecekler. Aynı tıbbiy hadimler ve hastahaneniñ ziyaretçileri desek, iç bir maniasız yetip barmalarını temin etmek içün 95-nci ve 55-nci marşrutlar boyunca areket sheması deñiştirildi. Endi naqliyat Semaşko adına yañı tıbbiy merkezniñ territoriyasına kirecek. Keçken sene 220 yañı avtobus satın alınğan edi. Yaqın vaqıtta olarnıñ on beşi Bağçasaray şeeriniñ marşrutlarında peyda olacaq. Er bir evde sıcaq. Bugün Krımteplokommunenergo idaresi temel qoyuluvınıñ 50 yıllığını qayd etti. Müessise innovatsion ve energiya saqlayıcı tehnologiyalarnı qullana edi. Olarğa musafirlikke Sabina Deniyeva yol aldı. Endi 9 yıldan berli İslâm Abiltarov Teplokommunenergo idaresiniñ qazaiy hızmetinde çalışa. Sıcaqlıq ağları boyunca çilengir bozuvlarnı olduqça tez tüzetmege tırışa. Vaziyetler çeşit ola, çeşit kotellar tamiratından sıcaqlıq trassalarında qazalar yoq etilüvinece. Tamirden soñ sıcaq evlerge qayta. Adamlar ustağa teşekkürler bildireler, böyle daqqalarnıñ qıymeti büyük. Bizim işimiz böyle, evelden aytıp olmaysıñ. Hususan isitüv mevsiminde iş pek çoq. Er kün qazalarğa yetip baramız, amma olar ne yerde olğanını aytıp olmaymız. Hadimler smenalarnen çalışalar, çıqış brigadaları gece-kündüz tolu şekilde azır turalar. Bugün qaç adamğa yardım kerek olacağı evelden iç bir vaqıt belli degil. Bugün devlet müessisesi beş yarım biñ obyektni közete, tek 297 kotelnâ ve bir yarım biñden ziyade kilometr sıcaqlıq ağı. Müessise çalışqan 50 yıl devamında iç bir kere rekonstruktsiya ve modernizatsiya keçirilmedi, yañı energiya saqlağan tehnologiyalar kirsetildi. Müessiseniñ dört biñden ziyade hadimi, bu bilgili mütehassıslar kollektivi, olar çeşit vazifelerni çeze bileler. Kollektiv daima yañartıla, yaşlar çoq, yañı tehnologiyalarğa, boru mahsulatına, modul kotelnâlarğa keçemiz. Bugün olar distantsion, avtomat şekilde idare etile, merkeziy dispetçer noqtasından. Krımteplokommunenergo müessisesini yubiley ile em de Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov hayırladı. Bizde er şey ögde, afsus ki, biz daa yolnıñ başındamız. Onıñ içün daa bir kere kollektivni hayırlamağa isteyim, muvafaqiyet, yahşı kollektiv sistem işni tileyim. Müessiseniñ hadimleri tarif etkenleri kibi, yubiley tantanasız qayd etilecek, çünki raatlanmağa vaqıt yoq, atta böyle künü olar iş yerinde ve birinci çañ ile yardımğa çıqmağa azırlar. Sabina Deniyeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Arbiy saada nasıl etip karyera tizmek? 21-nci asırda hızmetniñ üstünligi nede? Bu suallerge Aleksey Mokrousov adına yedinci sanlı mektepniñ talebeleri cevap aldılar. Arbiy mecburiyetlerniñ inceliklerini cumhuriyetiniñ cumhuriyetimizniñ arbiy komissarı Yuriy Lımmar mekteplerinen keçirilgen açıq derste açtı. Mevzunıñ devamı levhamızda. Ordenler, pogonlar, arbiy urbalar. Böyle tolu şekilde arbiy parad ile Aleksey Mokrousov adına yedinci sanlı mektepte açıq ders keçe. O, Ulu Vatan cenki yılları partizan areketiniñ komandanı adını taşıy. Talebeler ögünde cumhuriyetiniñ arbiy komissarı çıqışta buluna. Lektsiyanıñ mevzusı, zemaneviy ordu. Olar bugünki ordumız nasıl olğanını bilmek kerekler, o yaşlarğa nasıl imkânlar bere, çünki çoqusılar bilmeyler, atta qızlar arbiy oquv müessiselerine oquşqa kireler, silâlı quvetler aqqında ve DOSAAFta zenaat almaq mümkünligi aqqında bilmek kerek. Ders keçirilüvi mekteplilerniñ arbiy iş ve vatanperverlik terbiyesi boyunca belgilerini arttırmaq içün doğurtıla. Daniil Kuznetsov Sankt-Peterburg şeerinde arbiy-artilleriya akademiyasına kirmege niyetlene. Arbiy müendis olmağa istey. Pek rağbetli akademiya, ocalar terkibi pek yahşı, ciddiy balalar, mından zabitler çıqa, menim tanışlarım anda oquylar, programma pek yahşı deyler, er şey meraqlı. Qaysı bir aliy oquv yurtnı seçmek ve oquvğa kirmekke nasıl azırlanmaq, büyükler nesiliniñ bilgileri daa zenaatını belgilemegen mektep talebelerine doğru seçim etmege yardım ete. Bu dersten men Rusiye Federatsiyasında hızmet nasıl tizilgenini añladım, arbiy hızmetçiler nasıl baqıla, arbiy strukturalarğa kirmek içün şartlar nasıl. Cesürlik dersi Qırımnıñ Tasil vezirliginiñ qoltutuvınen keçirildi. Kelecekte böyle derslerni cumhuriyetimizniñ diger mekteplerinde teşkil etilecek. Lenuza Börseitova, Diana Bekmambetova, Sait Blilâyev, Millet içün. Aqmescitte Mama может adlı programmanıñ eñ faal iştirakçilerini taqdirlediler. Qırımnıñ meşğullik merkezlerine öz biznes ğayelerini taqdim etken analarğa diplomlar, kuboklar ve mukâfatlarnı bahşış ettiler. Taqdirlenüv merasimi nasıl keçkeni aqqında Daud Çakalov ikâye ete. İş adamı olaraq Natalya Trofimovanıñ tarihı yaqın on yıl evelsi başlandı. Dekret tatilinde olğanda Natalya sabun pişirüvinen meraqlanıp başladı. Vaqıt keçtikçe hobbi para qazanmaq usulına çevirildi. Trudom ya eto ne nazovu, potomu što. Men bunı iş dep saymayım, çünki bu aveslik, göñlüm istegen şeydir. Asılında men bunnen yaşayım. Kimerede atta böyle allar ola, tüşümde bir ğaye kele, bir de bir güldeste yaratmaq aqqında. Keçken sene Natalya iş adamları olğan analarğa destek programması aqqında bildi. Bu proyekt sebebinden yaş analar ve balalar öz işlerini açmaq içün tazminat ala bileler. Mı mojım na tu subsidiyu. Bizge ayırılğan tazminat paralarına biz birinci malzemelerni ve aletlerni satın ala bilemiz. Men añlağanıma köre, bu 240 biñ ruble. Biz resmiy şekilde çalışıp, özümiz para qazanmaqtan ğayrı, bergiler tölüvinen devletke de fayda ketire bilemiz. Programmanıñ faal iştirakçilerini mukâfatlarnen taqdirlediler. Endi olar öz ğayelerini ve proyektlerini amelge keçire bileler. Qayd etmek ister edim ki, dört yüzden ziyade grajdan işsiz statusını elde etkenler, maliyeviy destek elde ete bileler. Mama может adlı programma Qırım Cumhuriyetinde 2015-nci seneden berli çalışa. Maqsat, dekret tatilinde bulunğan ve balalarını bağçağa berip olmağan qadınlarğa iş tapmağa yardım etüvidir. İstegen ana programmanıñ iştirakçisi ola bile, eñ esası, teşkilâtçılar qayd etkenleri kibi, istek olmalı. Ayşe Şulakova, Daud Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Soyup satuvdan qurtardı. Aqyarlı qız Bağçasaray rayonında Barik adlı on beş yaşlı deveni satın aldı. Yañı saibi aytqanına köre, eger o ayvanı satın almasa, deve öler edi. Bu ikâyeniñ tafsilâtları aqqında Sabina Denivanıñ levhasını teklif etemiz. Baq, saña ne qadar musafir keldi, yur! Natalya Kurlasova Aqyarda deveni muqaytlıqnen çıqara. Barik, yur aydı, biz sennen. Deveniñ adı Barhan, qısqartılıp, Barik. Bir zamanları yaş ve sağlam ayvanı diqqat ve ohşavnen baqa ediler, onen foto çeke ediler ve memnüniyetle üstüne minip, Kezine ediler. Amma deveniñ sağlığı zayıflaştı, o, saipleri içün ağırlıqqa çevirildi ve onı satmağa istediler. Bu vaqıt Natalya Kurlasova internette böyle ilân kördi ve onı bir qaç qutu sigaret ve biraz parağa satın aldı. Ayta ki, tütün parağa köre çoqça edi. Ayvannı pek acıyım, elbet. Adamlar ayvannı bu qadar qıynağanlar, böyle alğa ketirgenler. Men onı çıqarğanda, o, adım basqanda er yeri ağırta. Qız balalıqtan ayvanlarnı seve ve böyle taqatan kesilgen, ezik ve buğumları hasta olğan deveni körgen soñ, onı qurtarmağa qarar aldı. Kalmık-baktrian eki qambırlı deve Bahçisaray rayonından keldi ve endi Aqyarnıñ Saharnaya Golovka qasabasında atlar klubunda yaşay. Mına bu yerde nasır peyda olğan, bu yerde ise atta şişigi bar. Mal ekimi Marina Hodova qayd ete ki, Barikniñ buğumları hasta, onıñ içün olarnı işletmek zarur. Men onı körgende, birinci teessüratlarım böyle edi, o çamur içinde, alı pek muşkül, qısqa yipnen bağlı, iç te baqılmağan demek mümkün. Yerde piçen yata, oña zornen yete edi. Birinci kere baqqanda artroz hastalığını anıq ettik. Barikke künde bir kere piçen bereler. Şimdi deveniñ alı yahşıca, amma kimeride biraz sallana. Ziretçiler oña sebzeler ketireler. Şimdilik devenen yarım saat toqtamazan kezineler. Yavaş-yavaş bu vaqıt artacaq. Yañı evde Barik küçke kirmekten ğayrı, qomşularnen, at ve köpeklernen meraqlana, adamlardan da endi qorqmay. Böyle hayır işke seslenip, kelmege qarar aldıq. Balalarnı da böyle işlerge celp etmek kerek, dep tüşünem. Endi sıq kelermiz. Deve qonuşmağa seve eken, adını tanıy. Barikke ilâclar kerek, olardan biri on yedi yarım biñ ruble tura. Lâqayt qalmağanlar para toplamağa yardım eteler. Atlar klubunıñ saipleri yañı ayvannı begeneler ve seveler. Böyle qararğa keldik, endi onı baqamız. Bu biz içün meraqlı. Aşatamız, içeremiz. Begendik. Tabiatlarımız uydı demek mümkün. Natalya istegenler içün Bariknen fotosessiyalar teşkil etmege niyetlene. Bu ayvannı sahra gemisi dep adlaylar. Oña adamlardan diqqat ve sevgi kerek. Sabina Diniyeva, Akim Bekirov, Millet içün, Aqyar. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.